ti drža noge. Nije bit u nogama. Gor moraš prići priko i ne smiješ se ljuljati. Zapalio sam samo raz, ne znam, jer je prvi zapravio, nisam prvi na tebe, Šimo, kad sam mogao gore skočiti do plafona. Oni govore, a ti nećeš ništa, ja šta govorim. Neću ja, slušam se. Zadnji 10 sekundi, ajmo mate. Ajde! Pa prvo sudaš ajmo liku. Robert, si spreman, kreni. Šta se štvalio po izgibu? Ajmo runje! Op! Aj, jebom, ja mati. Bravo. Bravo za Roberta. Bravo, Beški, bravo. Niko Polja. Spreman, kreni. Dobro. Je. Jel? Kreni. Ajde, ključaj gore, više. Tako nastavi. Zadnjih 10 idemo. Bravo, majstor. Koju nogu? Sam prijavio? Je, prijavio sam, tek došao 12 po njih dvojica. A to su njih dva što da? Da, to su čak pinda. Bravo, pilot, bravo!
Željko Poljak prema Greni.